Tongmani, romphejak tongmani tei buhi bwsai kalai tongmani chini bwsaino sa asokjaknai kwrwikha. Tei chini prosason khai chini officer hwnde tei kwbangma chwng prosason khainai hwnde chini borok Tiprasa rok chini kunu justice manliya. Butharjak tong Salpoti, rape khaijak tongo tei murder khaijak tongo. Kunu chini justice manliyani bagwi chwng tini o justice no rwthung hai hwnwi chini sara Tripura o chwng tini bonda khwlaiwi tei chwng koiwi Bharat Sarkar no bahaino bo chini o Tripura ha o law and order no thik khaithung hwnwi chini bagwi justice rwthung hwnwi hani bagwi tini ni salo chwng o bondh no dakho. Tei kaisa, hwnkhe tei kaisa omono, sorkari babi ni borok to jehetu, nok kaisa hasti ba hai kheno je borok, oro jaga, buchilaimani misunderstanding wng tong khna, hai phano je sorkari bai kaham khlaiwi investigation khaiwi je bono guli rwnai, bono sohi sohi India ni constitution ni mutabik bono je raida tongmani, bono je sohi sohi bono naichomwi, investigation khaiwi, evidence soho khlaiwi je bono guli rwnai, bono sohi sohi, Bharatiya ni Songbidan ni mutabik je dara tongmani, bo hai khe, justice rwlathung, haini bagwi chwng daiti daiti no chwng bono, justice naiwi, aboni bagwi chwng tini, joto oro jaga kuno bedabed kwrwi, sirif chwng justice manni bagwi, chwng tini 12 hours chwng, strike khaikha, aboni bagwi no jotono omono chubachu rwbai tongo, jotono phaiwi bo tongbaio, aboni bagwi chwng, strictly, chwng, tini, strike ma khailaikha. Aboni bagwi jotono haino chubachu rwjak. Oro jaga kuno jatini kuno bedabed kok kwrwi, sirif chini je, law and order ni mutabik, je constitution ni mutabik, Bharatiya Songbidan ni mutabik, bono je culprit no daiti daiti investigation khaiwi, je saja rwjakmani, je punishment rwmani, je raida tongmani, je khun khaimani, je murder khaimani, je guli bai murder khaimani, bo je Bharatiya Songbidan ni je dara tongmani, boni mutabik daiti daiti no, sasti malathung hwnwi, chwng tini strike khaijak. Aboni bagwi jotono chwng oro jaga kuthumlaijak, joto gathering laijak, chwng oro kuno violation khaiya, chwng kaham kaham, kaham kwrwng kheno je chwng justice naimani boni mutabik no chwng khailaiwi tongo. Tabuk suk jora kuno apotti kwrwi, thik thak no cholai tongo. Aboni bagwi jotono no joto lukurok salai tongo, joto oro jaga ya, joto all Tripura ni o no tani hai khe chwng strike khaijagwi, picketing khaijak tongo. Jotono hambai, joto lukurokno daiti daiti support jotono rwdi, tini strike no jotono mani lathung hwnwi, chwng kha bai khuk bai, joto, chini Tripura hasteni joto lukurok thani hwnwi o koimung. Jotono hambai, tei jotono strike palai rinai.